Bien-aimés, alors que ce nouveau jour se lève, et que la lumière du matin chasse l'obscurité de la nuit, Dieu vous accorde une nouvelle opportunité de marcher sous sa grâce. Cette prière du matin n'est pas un simple rituel, elle est une clé spirituelle pour ouvrir la journée sous la direction du Très-Haut, un acte de foi pour placer vos pas, vos pensées et toutes vos activités entre les mains de Dieu. Avant même que vous ne sortiez de chez vous, avant toute décision, toute parole, toute rencontre, il est essentiel de confier cette journée au Seigneur, car le matin détermine souvent la trajectoire du jour, et lorsque Dieu prend la première place, aucun piège de l'ennemi ne peut prospérer. Cette prière a pour but de consacrer votre journée, de fermer toute porte aux attaques invisibles, de dissiper la confusion, la peur, la fatigue et l'inquiétude, et d'inviter la sagesse divine dans chacun de vos choix. Je vous souhaite la bienvenue sur Sagesse Chrétienne TV, une chaîne dédiée à la prière matinale, à la sagesse qui vient de Dieu, et à une vie chrétienne fondée sur la parole et la vérité. Si ce temps de prière vous bénit, je vous invite avec humilité et amour à vous abonner à la chaîne et à aimer cette vidéo. Votre soutien permet à cette prière d'atteindre d'autres âmes qui commencent leur journée dans le combat et ont besoin de la paix et de la direction de Dieu. Bien-aimés, avant même que cette journée ne commence pleinement, au nom puissant de Jésus-Christ, je commence à déclarer la faveur de Dieu sur vos vies. Je proclame que tout esprit de confusion, tout retard, toute lourdeur, toute peur du lendemain est brisé maintenant. Que vos pas soient ordonnés par le Seigneur, que votre esprit soit éclairé, que votre cœur soit fortifié et que la paix de Dieu vous accompagne, du matin jusqu'au soir. Père céleste, Dieu de miséricorde et de consolation, me voici devant toi, le cœur accablé, l'âme fatiguée, l'esprit troublé. Je viens tel que je suis, sans masque, sans force, sans illusion. Je viens à toi parce que je n'ai trouvé aucun refuge ailleurs. Je viens à toi parce que toi seul es mon espérance dans la tempête. Comme il est écrit dans le livre des Psaumes, au chapitre 46, verset 2, « Dieu est pour moi un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. » Je m'accroche à cette parole, Seigneur des armées. Même lorsque les vents hurlent, même lorsque la douleur me terrasse, je proclame que tu es là. Même lorsque les ténèbres semblent m'envahir, je déclare par la foi que tu es ma lumière. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 8, verset 12, Jésus dit « Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. » Alors je te suis, Seigneur, même lorsque mes pas chancellent, même lorsque je ne comprends pas, même lorsque mes prières sont des soupirs et mes larmes, des paroles silencieuses. Je m'approche de toi, non avec des certitudes, mais avec un cri « Mon Dieu, ne m'abandonne pas !» Je me rappelle, oui, je me rappelle ce que tu as fait hier, et je m'appuie sur cela aujourd'hui. Je te proclame fidèle, même quand mes émotions me trahissent. Je te proclame bon, même quand tout me semble sombre. Je te proclame proche, même quand je ne ressens rien. Car comme il est écrit dans la lettre aux Hébreux, chapitre 13, verset 5, tu as dit « Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point ». Et je te crois, Père fidèle. Je m'agrippe à cette promesse comme un naufragé à une planche dans la mer agitée. Je sais que tu entends les soupirs de mon âme. Tu vois les larmes que personne d'autre ne voit. Tu connais les questions que je n'ose même plus poser. Tu entends mes silences et tu y réponds par ton amour. Comme il est écrit dans le livre d'Exode, chapitre 3, verset 7. J'ai vu la misère de mon peuple, j'ai entendu ses cris, je connais ses souffrances. Tu vois, tu entends, tu connais. Alors je te les confie, ces douleurs, ces craintes, ces doutes.
Je dépose à tes pieds mes fardeaux trop lourds. Comme Jésus le dit dans l'Évangile selon Matthieu chapitre 11, verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Oui, je viens à toi, Seigneur Jésus. Je viens tel que je suis, épuisé par le poids des responsabilités, ébranlé par les imprévus de la vie, égaré parfois dans un labyrinthe de pensées et d'émotions contradictoires. Mais je viens, et je sais que tu m'accueilles, tu ne me rejettes pas, tu ne me condamnes pas. Tu ouvres les bras comme le Père a ouvert les bras au Fils prodigue. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Luc, chapitre 15, verset 20. Comme il était encore loin, son Père le vit et fut ému de compassion. Il courut, se jeta à son cou et l'embrassa. C'est ainsi que je te vois aujourd'hui, Père céleste, non comme un juge froid, mais comme un Père brûlant d'amour, plein de compassion pour mon cœur brisé. Et moi, je reviens à toi, même si je ne comprends pas tout, même si mes pas sont incertains. Je reviens, car en toi seul est la source de la vie. Comme il est écrit dans le livre des Psaumes, chapitre 36, verset 10. Car auprès de toi est la source de la vie. Par ta lumière, je vois la lumière. Seigneur, je traverse un désert, mais je me souviens que tu es le Dieu qui a ouvert un chemin dans la mer. Tu es celui qui a fait jaillir l'eau du rocher. Tu es celui qui a nourri ton peuple dans le désert. Tu n'as jamais cessé d'être fidèle. Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 43, verset 19, « Voici, je vais faire une chose nouvelle. Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. » Alors je te le demande aujourd'hui, Seigneur des armées, fais quelque chose de nouveau dans ma vie. Fais jaillir ta lumière au milieu de ma nuit. Fais résonner ton chant au cœur de mes silences. Fais couler ta paix dans le tumulte de mon âme. Je refuse d'écouter les mensonges de l'ennemi qui me dit que tout est fini. Je choisis d'écouter ta voix, cette voix douce et paisible qui me dit « Je suis avec toi, ne crains pas, tu n'es pas seul. » Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 41, verset 10. « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Tu es mon Dieu, tu es mon secours. Tu es ma force quand je suis faible, tu es mon chant quand je suis abattu. Tu es mon rocher quand tout vacille. Tu es mon refuge quand les tempêtes grondent. Tu es mon espérance, même dans les jours de confusion. Alors je te prie, Dieu Tout-Puissant, ravive ma foi, redresse mes genoux chancelants, ranime en moi la flamme de ton amour. Donne-moi ton regard pour voir au-delà de ce que je ressens. Je déclare que je ne suis pas abandonné. Je déclare que je suis aimé, même dans ma faiblesse. Je proclame que tu es fidèle, même quand je suis dans l'obscurité. Je proclame que je suis ton enfant, même lorsque tout me semble flou. Conformément à la parole écrite dans la lettre aux Romains, chapitre 8, verset 38, « Rien ne pourra me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Rien, pas même l'épreuve, rien, pas même mes doutes, rien, pas même cette confusion qui m'envahit parfois. Ton amour est plus grand que tout cela. Je t'adore, même au milieu de ma douleur. Je te loue, même quand mes larmes coulent. Je te rends gloire, car tu règnes même quand je ne comprends pas. Tu es le Dieu de l'impossible, le Dieu qui transforme les tombeaux en jardins, le Dieu qui fait taire la tempête d'un mot. Comme Jésus le dit dans l'Évangile selon Marc, chapitre 4, verset 39. Il se leva, menaça le vent et dit à la mer, « Silence, tais-toi !» Et le vent cessa, et il y eut un grand calme. Seigneur,
Parle ainsi à la tempête qui fait rage en moi. Prononce ton silence, tais-toi, sur mes peurs, mes angoisses, mes tourments, et qu'il y ait un grand calme dans mon cœur. Seigneur mon refuge, mon âme est parfois comme un champ de bataille. Il y a les flèches invisibles du doute, il y a les murmures perfides de l'ennemi, il y a les blessures que je porte en silence, mais je déclare que tu es le Dieu de ma vallée. Comme il est écrit dans le psaume 23, verset 4, « Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. » Oui, même ici, dans cette vallée de larmes, je choisis de ne pas céder à la peur, car ta présence est mon assurance. Ton regard est sur moi, même quand je ne te vois pas. Tes bras me soutiennent, même quand je suis trop faible pour marcher. Seigneur, je ne comprends pas tout ce qui m'arrive, mais je sais une chose, tu ne m'as jamais abandonné. Tu es resté fidèle quand d'autres se sont éloignés. Tu es resté proche même quand j'ai été brisé. Tu as recueilli mes larmes, une par une, comme il est écrit dans le psaume 56, verset 9. Tu as compté les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Tu es ce Dieu attentionné, ce Dieu qui s'abaisse pour entendre le cri d'un cœur fatigué. Tu ne m'ignores pas, tu ne me rejettes pas, tu es le Dieu qui s'approche du cœur brisé. Comme il est écrit dans le psaume 34, verset 19, « L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. » Alors je m'approche de toi, moi qui suis brisé. Je me présente à toi avec mes failles, mes faiblesses, mes fractures. Je n'ai plus la force de tout porter. Je te rends tout, mes inquiétudes, mes blessures, mes insécurités. Je t'offre ce que j'ai, un cœur qui soupire après la paix, un esprit qui aspire à la clarté, une âme qui attend la guérison. Reçois-moi ainsi, Seigneur de compassion. Touche ce que je ne peux pas réparer. Restaure ce qui est effondré en moi. Comme il est écrit dans le livre de Jérémie, chapitre 17, verset 14. « Guéris-moi, Éternel, et je serai guéri. Sauve-moi et je serai sauvé, car tu es ma gloire. » Je te confie mon esprit troublé, les pensées qui me tourmentent la nuit, les décisions qui m'échappent, les voix intérieures qui me condamnent, les comparaisons qui me détruisent, les regrets qui m'alourdissent. Seigneur, viens faire taire ces voix, qu'à la place, je puisse entendre la tienne, cette voix de berger qui appelle ses brebis par leur nom, cette voix qui restaure, qui élève, qui transforme, comme Jésus le dit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 10, verset 3. Il appelle ses brebis par leur nom et les conduit dehors. Oui, conduis-moi dehors, hors de mes prisons intérieures, hors des chaînes invisibles qui m'empêchent d'avancer, hors des blessures du passé qui m'enchaînent au présent. Je proclame, je suis ton enfant, non un esclave de la peur, non un prisonnier de la honte. Je suis aimé, je suis choisi, je suis précieux à tes yeux, comme il est écrit dans la lettre aux Éphésiens, chapitre 1, verset 4. En Christ, Dieu m'a choisi avant la fondation du monde pour que je sois saint et irrépréhensible devant lui. Et même si je ne me sens pas à la hauteur, même si mes luttes semblent plus grandes que moi, tu ne changes pas ton amour pour moi. Ton regard ne s'éloigne pas, ton alliance demeure. Je m'appuie sur cette vérité. Même dans le brouillard, même dans la fatigue mentale, même quand tout en moi voudrait abandonner. Seigneur des armées célestes, donne-moi la force de me tenir debout, pas par ma volonté, mais par ta grâce, pas par mes œuvres, mais par ton esprit. Comme il est écrit dans le livre du prophète Zacharie, chapitre 4, verset 6, «
Ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais par mon esprit, dit l'Éternel des armées. Alors, Saint-Esprit, souffle sur ma vie. Viens embraser ce cœur refroidi. Viens réchauffer ce feu de foi qui vacille. Viens m'enseigner, me guider, me porter. Je te fais confiance, même sans tout comprendre. Je choisis de te suivre, même quand le chemin est étroit. Père céleste, je te loue non pas parce que tout va bien, mais parce que tu es bon, même dans mes tempêtes. Je te loue, car ma louange devient une arme. Elle repousse les ténèbres, elle ravive mon espérance, elle m'élève au-dessus de mes émotions. Je te loue avec tout ce que je suis, et je me rappelle ta fidélité. Je me rappelle les fois où tu m'as secouru, les fois où j'étais perdu et tu m'as ramené, les nuits où j'ai pleuré et tu m'as consolé. Comme il est écrit dans le livre des Lamentations, chapitre 3, versets 22 et 23. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Alors je me tiens sur cette promesse. Un nouveau matin viendra, un nouveau souffle, une nouvelle clarté. Tu n'as pas fini ton œuvre en moi, comme il est écrit dans la lettre aux Philippiens, chapitre 1, verset 6. Je suis persuadé que celui qui a commencé en moi cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Tu n'abandonnes pas ton ouvrage, tu es l'artisan fidèle, tu es le potier, je suis l'argile. Et même si je suis brisé, tu me façonnes encore. Je te fais confiance, mon Rédempteur. Je ne vois pas la fin du chemin, mais je marche avec celui qui connaît chaque pas. Tu es le commencement et la fin, le chemin, la vérité, la vie. Je continue de te prier, je continue de t'adorer, je continue de te faire confiance. Seigneur, mon espérance, mon âme soupire après toi comme une terre aride, a soif d'eau. J'ai soif de ta présence, j'ai soif de ta consolation, j'ai soif de ta voix dans le silence de mes tempêtes. Comme il est écrit dans le psaume 42, versets 2 à 4. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. C'est toi que je désire, même dans l'obscurité. C'est toi que je cherche, même au creux du désespoir, car tu es mon seul refuge, mon seul secours véritable. Oui, je traverse des jours où tout semble flou, des jours où mes forces m'abandonnent, des jours où mes prières semblent s'éteindre dans le vide. Mais même là, je choisis de lever les yeux vers toi. Je choisis de te dire que je t'aime, même sans tout ressentir. Je choisis de te faire confiance, même sans tout comprendre. Comme il est écrit dans le psaume 121, versets 1 et 2, « Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Tu es le créateur de l'univers, et pourtant, tu t'occupes de moi. Tu écoutes mon cœur brisé, tu portes mes douleurs, tu entoures mon âme de ta tendresse invisible. Je ne veux plus m'appuyer sur ma propre sagesse, je ne veux plus chercher des solutions humaines à des fardeaux spirituels. Je viens à toi comme un enfant vient vers son père. Je te tends les bras, je te tends mon cœur, je te tends mes pensées embrouillées, mes rêves brisés, mes espoirs effondrés. Toi seul, Père céleste, peux restaurer ce qui est brisé en moi. Toi seul peux me redonner une vision claire. Toi seul peux faire jaillir la paix dans le chaos. Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 26, verset 3. À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. Je veux me confier en toi pleinement, pas à moitié, pas seulement quand tout va bien, mais maintenant, ici, dans l'instant. Je me jette entre tes bras, je dépose mon âme fatiguée dans tes mains.
Seigneur, accorde-moi le calme dans la tourmente, accorde-moi la lumière dans l'obscurité, accorde-moi la paix dans la confusion, accorde-moi ton souffle quand le mien se fait court, accorde-moi tes pensées quand les miennes s'égarent. Saint-Esprit, viens sur moi, viens m'ensevelir dans ta douceur, viens comme une brise fraîche dans le désert. Viens me murmurer que je suis encore utile, que ma vie a encore un sens, que je suis encore appelé, choisi, aimé. Comme il est écrit dans la lettre aux Romains, chapitre 8, verset 28, « Nous savons du reste que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. » Je crois que même cette épreuve aura un sens. Même cette confusion servira à me rapprocher de toi. Même cette nuit portera des germes de lumière. Je crois, même si mes émotions doutent, je déclare, même si mes larmes coulent, tu es le Dieu de la résurrection, le Dieu qui redonne vie aux os desséchés, le Dieu qui remet debout ceux que tout le monde croyait perdus. Comme il est écrit dans le livre d'Ézéchiel, chapitre 37, verset 5, « Ainsi parle le Seigneur l'Éternel à ses os. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit, et vous vivrez. Fais entrer en moi ton esprit de vie. Souffle à nouveau sur mes rêves morts. Souffle sur mon zèle éteint. Souffle sur mes projets abandonnés. Souffle sur ma foi abîmée, et fais-moi vivre. Fais-moi lever la tête vers toi. Fais-moi m'appuyer non sur les circonstances, mais sur tes promesses.